Следстви версийӗпе 2018-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Вӑрмар поселокӗпе Вӑрманкас ялӗ хушшинчи ҫул ҫинче айӑпланакан руль умне ӳсӗрле ларнӑскер «Лада» автомобильпе 14 ҫулти хӗрача хыҫҫӑн хӑваласа ӑна таптанӑ. Хӗрачана больницӑна илсе ҫитернӗ. Айӑпланакана тытса чарса арестлемелли мера йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ экспертизӑсем ирттереҫҫӗ, ҫавӑн пекех айӑпланакан ӑс-тӑн енӗпе йӗркеллӗ пулнипе пулманнине тӗрӗслеҫҫӗ.